Is mise Pàdraig MacCuinn agus seo a' chroit agam. Fad ùine mhòr a-nis, bha mi ag iarraidh pìos talmhainn airson a bhith nam chroitear ann, agus beathaichean a bhith agam, agus mu dheireadh thall, tha sin a' tachairt. Air mo shlighe, bidh mi a' siubhal air feadh Alba gus croitearan a choinneachadh aig a bheil sàr-eòlais. Cò mheud a tha thu a' dol a-nis? Feumaidh fios a bhith againn, is that cò na pàrantan 's a h-uile sìon airson an register. Agus feadhainn eile a tha a' feuchainn rudan eadar-dhealaichte. Oh! Tha thu math air na flùraichean. Feuchaidh mi air cuid de dh'obraichean. Oh my goodness, tha seo cho math. Bidh plòigh gu leòr ann. Suidhidh sibh làmhan, na bithibh a' sgrìobadh càil. Bidh mi am measg bheathaichean iongantach nach fhaic sibh a h-uile latha. Tha e cho cute, nach eil? Agus 's dòcha gum faigh mi feadhainn a tha a' freagairt oirnn fhìn cuideachd. Ok, a chàirdean, seo an fheadhainn againne. Ò, mo chreach. Tha fios agam nach bi a h-uile càil a tha romham furasta, ach tha mi deiseil gus ionnsachadh. Fàilte do Chroit Phàdraig.